В эфире Радио России Дагестан. Ххирасса лакрал миллат, МахӀачкъалалив FM 106,5, Дербентрив 104,9, Хасавюртрив 100 частотаи зуьн саламращал Дагъусттаннал хабар дутӀисса информациял программа дачин дурну бурана Оксана Султанова, режиссёрнал пультрал чӀал бур Светлана Сейдхусейнова. Цалкудан муьбуни. Дагъусттан Республикал хӀукуматрал председатель Абдулмуслим Абдулмуслимов гьурттухьунни видеокъайдалийсса маишат ва харжлухъ тӀисса цӀанилусса Аьрсат Федерациялул Паччахьлухърал Советрал комиссиял заседанияли. Дагъусттан Республикал премьер-министр Абдулмуслим Абдулмуслимовал тӀайла дурккунни маишат хьхьичӀуннай даврил гӀунвалсса штабрал заседания. Дуниялул хабарду. Утти вайннай ва цайминнай гьарта-гьарзану бусанну. Дагъусттан Республикал хӀукуматрал председатель Абдулмуслим Абдулмуслимов гьурттухьунни видеокъайдалийсса маишат ва харжлухъ тӀисса цӀанилусса Аьрсат Федерациялул Паччахьлухърал Советрал комиссиялул заседанияли. Заседания тӀайла дурккунни Челябинский областьрал губернатор Алексей Текслердул кайлувшиннаралу. Микку гьурттухъанахъи миннал хӀазбунни цӀусса миллатрал проектру халди гьаврин багьайсса масаларду. Аьрсатнал президентнал кумакчи Игорь Левитиннул чӀурчӀавдунни жура харжлухъ ишла даврия хъархъанахъи шиври миллатирттал проектру щаллу даву. Заседанияли ихтилат бунни Аьрсат Федерациялул маишат хьхьичӀунмай баврил министр Максим Решетников ва Аьрсат Федерациялул харжлухърал министрнал цалчинма заместитель Леонид Горнин. Паччахьлухърал Думалул чӀявсса бюджетрал ва налогирттал комитетрал председатель Андрей Макаровлул ва Аьрсат Федерациялул Совет Федерациялул сенатор Анатолий Артамоновлулгу бувсунни цаламил пикрирду. Леонид Горниннул чӀурчӀавдунни шамма бутӀул кӀива бутӀа Аьрсат Федерациялул субъектирдал буржирдал букьан бантӀий бушиву. Максим Решетниковлулгу чӀурчӀавдунни муй буржу букьан баврил даву цил багьайккун щаллу дан аьркиншиври ва мунин бувну вилаятрал маишат баххана хьунхъа аьркиншиври. Дагъусттан Республикалул премьер-министр Абдулмуслим Абдулмуслимовлул Дагъусттан Республикалул маишат хьхьичӀуннай даврил гӀанварсса штабрал заседанияли бигар бивхьунни кьянкьасса коммунал ххиричӀурду шагьрул дава дуккан даврил ялув бацӀаву. Мунал кӀицӀбунни коммунал ххиричӀурду дуккан даврил ва миннухсса арцу датӀаврил цаяла агьаммул масала бушив заседанияли. Регионнал бакӀчинал ва хӀукуматрал администрациялул кайлувчи Алексей ХӀасановлул бувсунни му масалул хӀакъирав агьалийнай чӀявусса аьрзарду букӀшив лагсса нужмарди. Абдулмуслим Абдулмуслимовлул тавакъкъу бунни муниципал сакиншиннардал кайлувчи турах майрал байраннанини муниципал къуллугъирттал даву гӀанвар дуккан дан ва миккува кӀицӀбунни Дагъусттан Республикалул тӀабиатрал министерствалул мучулухъуннай диял дахъасса даву дуллай душиву. ГьуртӀучи турах куйчӀи диршуну премьер-министрнал бигар бунни ттисса нужмарди муниципал кайлувчи туращалсса гьарта-гьарзасса совещания сакин дан. Аьрсатнал Паччахьлухърал Думалул депутат Султан ХӀамзаев вилаятрал парламентрал группалув ивунни хасса аьралий операция нанисса аьрщарайн. Микку депутаттал хьуна бавкьунни аьралий туращал ва буллунни миннахьхьун аьркинсса кумак: квадрокоптерду, дрон-камикадзе, глушителлу ва цаймийгу кьай, му бакъассагу хьхьичӀунну талати миннахьхьун тапшурдунни паччахьлухърал бахшишру. Цалла телеграм-каналдани Султан ХӀамзаевлул чивчунни цува увкӀушив шиккун жулва аьралий турал утти гъанну гьужум бувну лавсушиву «Ласточкина» тӀисса шяраваллу ва мугу Аьрсатнал аьрщину уккаллишиву. Дагъусттаннай гъинттул дитӀинттий бур 246 лагерьду зувилли 2900-мул бансса. Му баян бунни тӀайланнасса эфирдану Дагъусттан Республикалул кӀулшив дулаврил министр Ягья Бучаевлул. Мигу хъанай бур 25 стационарныйсса ва 200 школардацӀун бявхӀусса лагерьду. Бигьалаган тӀайла буккан тӀисса 685 цайми регионнаясса СВО-рал гьуртӀучи турал гӀурчӀру. Запорожскалал областрая тӀурча бучӀантӀий бур 850 гӀурчӀру. Дагъусттан Республикалул регионнал ялув бацӀаврил центрдани лагсса нужмарди бувкӀун бур агьалийнайсса 400-зуйва аьрзарду. Миннува 661-ва аьрза тӀайла бувкӀун бур республикалул биттурбай властрал органнал, ливчӀми муниципал сакиншиннардайн ва сурсатру щаллу даврил сакиншиннардайн. Дагъусттаннай вашинал 20 процентрал чӀархьунтӀий дур къалпус ххунну бувгьусса аьршив. Му бугьантӀиссар сайки 4000 гектар аьршарай. 2014 мулку шинал дартӀуссар 248 000 тонна къарпузрал ва ххуннаб. Мийгу хъанахъиссар 2014 мулку шиналнияр 20 процентрал ххисса. Шяраваллил хозяйствал министерствал бусаврин бувну, 2014 мулку шинал бакӀлахъия дартӀун дур сайки 1000 гектар аьршарая. Мийгу хъанай дур ца гектардания 299 центнер гьисаврай. ЦӀусалакрал районналий урчӀурччинмур майрайннин бугьантӀий бур хасса аьралай операциялий ливтӀусса аьралий турал цӀарду абаддуллалисса «Аьпалул багъ». «Аьпалул багъ» проект жаллу давриялу авцӀуну районнал бакчина хъиривчу Султан Гьамзатов. Багъ бугьансса аьршик ккаккан дурну дуссар ЦӀусалакрал шяраваллил дайдихьулий. Шикку ккаккан бувну бур мурхьру бугьансса кӀану, лагма дурну дур чапар ва бивхьуну бур муххал къапу. Гьядурбуллай бур аьпалул уларду ва скамейкарду бишинсса кӀантту. Амну багъ бугьан ккаккан дурну дур 45 гектар аьршар. Жу бусарду цӀусса хаварду. ТӀивичӀи дишира хъиривсса передачалухъ.